Danki pa a keda den nos sintonia y nos ta pasa mesora cu nos noticianan di Aruba. Awe tres di december ta un dia special rond mundo pa cu personanan cu capacidad limita. Den cuadro di e dia special aki Minister di Husticia y Asuntonan Social señor Rocco Chong a bishita Asociacion Sonrisa awe mahinta. Asosiashon Sonrisa ta un asosiashon di mayor, famia i amigu di personanan ku limitashon mental, pa asina wak kon nan ta selebrá e dia aki komo tambe duna un man na prepará algun regalitos pa e fiesta di San Nikolas. E tema ku Nashon Uní a skohe komo enfoke pa aña 2021 ta Liderazgo i partisipashon di personanan ku desabilidat na kaminda pa un mundu post-Covid 19 ku ta brinda inklushon, asesibilidat i ku ta sostenibel. I esaki ta loke ku Ministerio di Hustisia di Asuntunan Sosial tambe ta boga p'e. Por último, Minister Chong a ekspresá ku Ministerio di Hustisia i Asuntunan Sosial tambe ta uni su mes na e dia aki di reflekshon i konsientisashon i ta pidi sosten di henter komunidat pa inklushon i solidaridat. Y televidentenan asina ki nos a presenta pa bo nos edicion estelar di noticia pa awe tres di december. Nos keda yama bo danki pa tabata den sintonia y nos ke desea bo un feliz anochi y dushi weekend. Flow Curaçao a presenta e noticiero estelar di Dutch Caribbean TV.